Oh, kardom kado-an aphanta. Neli nanglitum thengno ari dingklui pen video lapen vlog semar mari dingkluilo. Anpen de puthot neli nanglitum thengno vangthulo. Nanglitum aphan adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Anpen de neli kachinghon subscriber korte ingjir lapen kadokave la neli channel along video, neli video nanglang atum an aphan ta neli ahin pen kardom nangpi-iklo, kardom. Anpen de pini nanglitum aphan mane labangso a video nanglitum along, nanglitum thengno vang ke mane nanglitum aphan nangchingki long nangthan long nari ding ongsi. Lasi pini ke chingki bom than bom nangpo mane neli ta mane pini ke neli gari hedi la neli gari kechi saphai po. Mane keter ong ari dinglo ke neli gari kechiven ve ari dinglo mati di, lasi gari saphai aduk abet dolo apotsi neli laso bangso gari chiven bompo, anke nanglitum aphan nangchingki pon bompo. Anpen de labangso video nanglitum kecheng pen kit an nanglangdun-ik tha. Kadokave kachinghon akorte ingjir atum dance time hedi. Anpen te nanglitum la neli video channel kelang atum dance time la subscribe-ik-e lang te hedi. La neli channel nang subscribe-ik vek tha. Kanghon pen ekta subscribe lapen like lapen comment nangpi-ik vek tha. Nang mane nang support-ik tha neli channel along. Pusi pangcheng pon thu nang, ilitum angbong chingki pon bom than bom nang dei. Anke neli ta la gari chiven pon bompo. Laga gari keter onglo jirpo atum yo. Neli gari hedi. Lasi pini ke ven phruji pu. Laga keter onglo gari ba. Ari dingviklo, servicing seta ari dingviklo. Kecham namde ta ari dingviklo. Pente si pini gari chiven phruji pu. Yo, ni han side lo gari. Lasi di la neli ri along ke la pi chada kang, masi neli nam jen pung lang. Mane monit atum imenai abang chesapha chepangthir ason thaksi gari kami ili kai masi ilitum use lo mati di. Arni masi ilitum use lo. Ibang cherap lo lasi gari kami aphan kami pu ven lap te sap ulang mi muchot ti mati di. Lasi non neli la gari. Ari dinglo gari servicing si. Neli gari ke arta ke di ningkan kethom lo, penang an ke ningkan kethom ra chiklo joni ni ko ani chiklo thom lason dolo mati di. Mane gari bang vek no dak lo. Chelarang pu do te di kaprek si en tu nangpo. Mane lason mati difference di. Kopilo pu nangpo. Ili use ver hormu pute asap u ven ver, sapha ver te langme muchot mati di. Kevek asap u hanti muchot ti. Kevek henten pini ke-en use mukha ta ili ta hanti muchot pu mati di. Motor par gari ter chu-ong the di. Vek thu ingtung de ti mati di. Aru ter ong, inghan ong, aduk ong pute lang alang no dak ti. Koson lo friends, nanglitum mi phone nang bosok ta kadu itum tadi. Neli ta lason tha nanglitum atur dak pensi dobomlo. Gari ta neli gari aron lo suli. Gari ta. Han lagi chan. Ai ni lui ke masi. Tang klem ta. Klem ingtung u-edet. Ba nangli ke video pini bom ma? Lagi sapha. Tang akai lo friends atum. Ya. Tang akai lo friends atum. Non bang lapu aphi na de hoti. Aphi na dolang ave nai. Motor pura duk saide lo gari bang. Yo la. Atayar na kon pila be ya. Bikin atayar ta. Mane neli ke nahok le dam ta la gari pelong mat hadi. Gari leve the nahok le dam tong thekthe. Apotsi gari bang la sap u neli ke use atum hadi. Mane gari aphanta sapha pon chet chet nai mati di. Mane monit sonak thak lo. Ili ke-en ke use atum jongsi chiri pute, gari ta nang lasting po. Anpen ti. Hello. Aduk abet aketer pen jongsi ilitum ven lor vet pute kai mata gari ta mesen vet po theklang hadi. Thik lason athak si neli ta. Mane gari ven veri ding ulo masi pini ke gari ven long nangtum aphan nangchingki bomlo. Pente mane non ningkreng dhut ke aduk. Aduk saide ma didi. Aduk dovik didi ya. Okay. Yo. Ha? Yo. Mane ador so gari pide lo ma didi, ador so gari chelong de kede lo neli tai di. Mane neli ke lower class pinak mati. Apotsi gari ta kerok si general ta mane gari bang sap chiri muchot lo neli ta. Ai pino vek no pino neli ta di kedo kedam siksak lo. Mane brake ahi maintenance aphan hin lo mane motor ko jula. Kon lap ano te aro pino ke ya. Oh, friends, finally non bang neli gari keven abang tang-et hadi. Lasi gari ta asap doilok muchot lo yo. Ven tang-et lo. Lasi mane neli nanglitum aphan pu kangtung, pu kangtung lason aje. La neli channel, neli video kelang atum do-an sitame la subscribe ik lang si la neli video, neli channel la subscribe ik tha nanglitum. Lapuson nanglitum aphan bare bare pachini thu le thalo athema neli ke non het lang mane, channel akimi mati di, neli subscriber ta avepin lang. Pente nanglitum nangkanghon nangin nang support dunsi neli ta non asap sur tame neli subscriber kele lo. Anpen pini abang video ke nangliphan neli la gari chesapha sam paklang mono athema neli hopta 8 9 din ason lo neli hadi, video munai longle ari dingpli lo. Athema neli ok me me joni tema neli non thalom video vlog munai longle pin apotsi nanglitum aphan ta diya chahang lo. Anpen te non nanglitum kadokave sitame la neli channel, neli video lang atum do-an sitame hadi subscribe ik lang pen nanglitum subscribe ik tha, neli channel nang support ik tha si neli nanglitum aphan choningri lo. Anpen te la gari hadi, neli gari non cheme tang-et lo. Mane non non makai din ke motor po gari leve te mane, apor thihek pen sitame kele dapprang, emena kedo kedam hubida aphan mati di. Amatsi la gari aphan tame neli ta, cholong accident mati di. Adorso dak mati kavde to mane last tame adorso mati di. Amatsi neli la gari pini ke cheven rong lo. Gari terong amatsi. Apotsi gari ko mukha bike kevek. Puke nanglitum anta nutin arjulong chini rinti lo di. Bike accident pa arnivang tam nelitum thi, arnivang accident do. Apotsi bike pu ahormu ke chepaklang nang, hente nang pu ahormu kali, karo four wheeler atum soni lang, sap sup accident ke si pachok pachak pu ke kalilo ke latum ke. Mane nangli adang hongni ve ke batai si kechingkoi lo ke son ba ke lake khuti vek pu. Apotsi bike kevek ke chiri vek nai, Anpen de helmet use abang ke tengne det ni. Anpen ilitum anuttin chinilo lake amalik avelo bike ke madu le vek ta lo amalik lo apotsi di gari pumukha la bike abang chirivik chirivik ni. Thorpron mune accident o tim nelitum hedi kere ingphan torok ti iri king na chinglokpo. Nani amek ame son do pu mati di la four wheeler atum son rasa pusi pachok pachak ke thangta pu ason ave mati di. Ta labang ason kali. Ta imenai ke-use ahormu te ili ta asap u mane pangthir-et ven lor pute lang mesen eti mati di. Apotsi neli ta gari ta chi nanglitum aphan ta nangchingki longle ta ari dingklui klui lo. Anpen te la gari channel ason aphan nangchingki bomlo. Nanglitum ta mi phone nang kadokave ta neli chini tengte. Neli subscriber korte jir do-an sitame la neli channel video lang ta mi phone nang bom. Anpen te neli ta nanglitum atur dak no mat ke-ok mi phone no, ok pen mi phone no. Si arnivang sita, arnivang ta nelitum chetong thuver nang. Neli ta nanglitum aphan lapuson athak video kumrai aphan neli ta nangbor-i ponpo. Anpen nanglitum aseng support dun bom te neli ansi mane angsong an video mena henten ta neli ta asap host do muchotpo apotsi pini abang ke lapu-an vet pon korte ingjir atum do-an kadokave aphan tame. Lasi ilitum puthot arni kimi arni chetong thu nang. Anpen pini ke, anpen ilitum ton ikau nang. Kardom kadokave aphan ta, dome thakme.